Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Черкес шахарда Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республиканы ара библиотекасыны халкъыбызны алимлери бла джаш тёлюню ана тилни юсюнден сакълаууну бла тюбешиулери болду. Халкъыбызны кёчгюнчюлюгюне аталып, тарихчи, философия илмуланы кандидаты, профессор Асхакъланы Солтанны джангы китабы чыкъгъанды. Чернобыльда атом электростанция атылгъанына 35 джыл озду. Андан бери кёп джылла озсала да, алкъын не шахарны, не да тёгерегинде орналгъан элледе джашарча мадар джокъду. Къобан районну ара межгитинде республиканы башчысы Темрезланы Рашид оразаны кёзюуюнде муслиманлагъа аууз ачдырды. Россияны президенти Путинни чакъырыуу бла бютеу къралыбызда быйыл Уллу Хорламны кюнюне, 9 майгъа аталып, «Сад памяти» деп ишле барадыла. Ол чакъырыугъа бизни республиканы миллети да къошулуп, Уллу Ата джурт къазауатда джан берген джигитлеге салыннган эсгертмени къатларында терекле орнатадыла, сын ташланы тёгереклерин ариулайдыла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид республиканы правительствосуну, министерствосуну келечилери бла бирге бу ишге къошулуп, Солуу паркда къазауатда ёлген джигитлени аты бла терекле орнатхандыла. Бютеу да бизни республикада Уллу Ата джурт къазауатха кетип, анда джуртубузну сакълай, ачы урушлада джан берген джигитлени саны 22 450 терек орнатыллыкъды эллерибизде, шахарларыбызда. Мындан алда Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген Къарачай-Черкес миллет библиотеканы кенг залында халкъыбызны алимлери бла джаш адамланы тюбешиулери болду. Анда миллетибизни аллында тургъан уллу джарсыуланы юсюнден хапар айтылгъанды. Джыл сайын да республикан библиотекада къарачай халкъны тили, литературасы, культурасы бла байламлы декада болады. Быйыл аллай декаданы ача библиотеканы къуллукъчусу Кокуйланы Соня джыйылыугъа келген алимлени белгиледи. Аланы арасында эм уллу джылы болгъан 60 джылдан асламны законну джорукъну сакълаудан студентлеге дерсле берип ишлеп тургъан философия илмуланы доктору, профессор Хапчаланы Абуну джашы Исмаил, техника илмуланы доктору, профессор Боташланы Юсуфну джашы Анвар, техника илмуланы доктору, профессор, Кърал Думада ишлеген Эркенланы Чокканы джашы Ахмат, филология илмуланы доктору, илму-гуманитар институтну илму къуллукъчусу Эркенланы Пахаратны къызы Фатима, тарих илмуланы доктору, профессор, Къарачай-Черкесияда махтаулу къуллукъчусу Бегеулланы Маратны джашы Рустам, биология илмуланы доктору, Къарачай-Черкесияны махтаулу врачы Болатчыланы Керим, экономика илмуланы доктору, профессор, Къарачай-Черкесияда махтаулу экономист Татаркъулланы Шагъабан, эл мюлк илмуланы доктору, профессор Текелени Элмырзаны джашы Магомет-Али, дагъыда башхала министерстволадан, депутатладан, джамагъат-политика къуллукъчуларыны келечилери, джазыучула, журналистле да келген эдиле. Тюбешиуде сёлешгенлени кёбюсю халкъыбызны аллында эм баш иши ана тилни сакълау болгъанын айтдыла. Бу ишге уллу магъана берди Эркенланы Фатима да. Уллу адамла, ассы адамла, билимли адамла, тиллерин сакъланыр ючюн джашауларын атагъан адамла, ала биле болурла тилни магъанасын. Азиядан да къайтып джерибизге, джерибиз да бар бюгюн. Дин бла да кёп кюрешгендиле да, дин бла къуллукъчула бла да. Динибиз да бар бюгюн. Джырыбыз да бар, тилибиз да бар, джерибиз да бар, динибиз да бар. Бюгюн не джетмейди? Бюгюн аны сакъларгъа. Бизни ангысызлыгъыбызды ол. Бир-бир анала, мени сабийим ана тилде окъумасын школда деп заявление джазгъанла барла. Мен алагъа бек сейирсинеме. Къуру къарачай тилде сюйген адамына инар этип джырлагъанлары ючюн Азияда 15-20 кюнлеге зиданлагъа атхандыла, кесибизни тилибизде сёлешалмайын. 14 джылланы бизге уллу зарауатлыкъ, динибизге да, тилибизге да, джерибизден да айырып, бизни ёксюзле этип атхан бла, анга ангысы джетип, да биз бу къыйынлыкъны чегип, ызыбызгъа, джерибизге къайтып, тилибизни да сакълайыкъ, джерибизде да джашайыкъ, кесибиз бурундан келген динни да тутайыкъ деп, ол ангыны билип, ангылап, джаш тёлюге ангылатып, сингдирип, небизни да сакъларгъа керекбиз. Тилигизде сёлешигиз. Тилибиз болмаса, жырыбыз да жокъ, инарыбыз да жокъ, телевидение да жокъ. Миллет дуниядан къарачай миллетибиз, кесибиз къолубуз бла тас этмейик кесибизни. Халкъыбызда жамагъат организациясыны тамадасыны заместители Боташланы Сюлеймен миллетибизни бу жарсыууна бек къыйналады. Аны себепли талай жыл болады, школда устазла, юйде атала, анала бла ана тилни окъууда бирлешип, бир-бирлерине болушуп ишлемеселе, боллукъ тюлдю, дейди. Саулай городну ичинде 15 мингден артыкъды окъугъан сабийле. Юч этип бири къарачайды. А класслары о бир класслача, о миллетни классларыча бирчикди. Алада 10-15 сабий окъуйду, былада 20 сабий окъуйду. Тарды, жокъду условия, ма Шагъабан айтханлай, окъурча. Ол бир, экинчиси, китапла жетмейле. Ючюнчюсю, билим. Меннге кёлюлери къалмасынла устазланы. Сабийни окъутхан сагъатда былай сабийге былай сейир болурча ол предмет окъутургъа керекди. Анга устазны бир кесек фантазиясы ишлерге керекди. Бир кесек напрягаться этерге керекди, орусча айтсакъ. Барла аллай устазла, ангылаймысыз, бир тюрлю лагъымла окъутуп, сабийлени заинтересовать этип, сабийле сюйюп баргъан этелле ол классха. Ну, городда бир беш-алты школда болгъанма, а так Зеленчукде, Карачаевскде, Жёгетейде, Гитче Къарачайда, Урупда школлада болгъан этгенме. Жашланы да алып барып билгенме, билирге, бу не затды, бу бизге былай тыйгъыч болуп тургъан окъугъанны юсюнде, тилни юсюнде деп. Мен анда собранияда турама. Эки тиширыу келип, къарачай тиширыу: «Сиз былайда неге агитировать этесиз? Бизге къарачай тил керек тюлдю», — деп, ма алай сёлешди. Бу ишге бизни халкъыбызны ана тилде жазгъан поэтлерибиз, жазыучуларыбыз, жырчыларыбыз, газет, журнал, радио, телевидение да къошулургъа тыйыншлыды, дейди поэт Магъаяланы Гаппаланы Аминат. Хаман айтып, хаман юретип, хаман кёргюзюп барыргъа керекбиз. Ана тил деген ол ана деген сёзден чыкъгъан татлы сёздю. Тышына кетип, окъуп, бир кесекчик тургъанлай, юйге тансыкъ болгъанбыз деп, алай жюрюгенбиз. А юйге неге тансыкъ бола эдик? Кесибизни тилибизде сёлеширге, кесибизни тилибизни эшитирге, кесибизни адетлерибизни кёрюрге. Бизден, Къарачайдан, кирсиз къаны болгъан жокъду деп ДНК-ла чыгъарып туралла ма бусагъатда къралны башында, немеле бла, анализле бла. Ол себепден бизден кирсиз адетлери болгъан бир кърал, бир миллет жокъду. Бизге кишиден жукъ юренирге керек тюйюлдю. Эшикни ачып жапханнга дери юретип, къарачайлы алай жашайды баласын. Арбазгъа кирип чыкъгъаннга дери. Уллу адам келдими, орун къойду. Тамаданы орну, кичини орну, тиширыуну орну, тиширыугъа ыспас берген. Тиширыугъа эр киши ыспас бергенча, тиширыуубуз да эр кишини кётюрюп, эр кишиден жаллап, къайдам, бетин ачмайын, жашауда ма алай жашайды мени миллетим да. Ол бюгюннге дери келген адетимди. Кишиден алмайма ол адетни, ол адетим къалсын, ма бу жаш тёлю бетсинип, жаш сабийлеге, къайдам, мен да билеме аны тенгли бир, мен да окъуйма аны тенгли бир деп, аллай затла этерге керек тюйюлле. Ол къаныбызда болгъан адетни тутуп, мындан ары да кётюрюп, мындан ары да бир-бирлерине юретип, алай жюрюрге керекбиз. Миллетибизни танытхан ана тилибиз кимге да багъалыды. Алай эсе, келигиз, аны сакълайыкъ. Ата-бабаларыбызны тилинде сёлешейик, адетибизни, намысыбызны да сакълайыкъ. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Жангылыкъла». Халкъыбызны белгили уланы, миллетибизни кёчгюнчюлюгюню юсюнден китап чыгъаргъан Къарачай-Черкес кърал университетини профессору, тарихчи Асхакъланы Хаджи Исламны жашы Солтанны жангы китабы басмадан чыкъгъанды. Аны бла Чотчаланы Ахмат тюбеп, хапар алып къайтханды. Аллыбызда кюнледе, майны 3-сю, къарачай халкъны жангырыу кюнюдю. 14 жылны зор бла кёчюрюлюп кетип, Орта Азия бла Къазахстанда къыйынлыкъланы сынап, ызына къайтып келген кюндю ол. Къарачай-Черкес кърал университетини профессору, кёп жылланы студентлеге тарихден, терен билим бериуде устаз болуп ишлеп тургъан Асхакъланы Хаджи Исламны жашы Солтан андан къайтып келгенлиден хапар соруп джарашдыргъан китабыны атына «Северный Кавказ: этническая депортация и её последствия глазами очевидцев» деп алай атагъанды. Аны аллындан башлап ахырына дери кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын кеслери кёзлери бла кёрюп сынагъан адамла хапарла айтадыла. Ол адамланы кёбюсю бюгюнлюкде джашаудан кетгендиле. Не ючюн десенг, 30-гъа джууукъ джылны ичинде джыйылгъандыла материалла. Биз Солтанны кесине тюбеп, китапны юсюнден хапар сордукъ. Китапны чыгъаргъынчы да конференциялагъа бара эдик. Элистагъа, Грозныйге, Нальчикге, барысына барып тургъанма, айланып. Институтну ичи бла, Аскербий Дахирович бла бара эдим. Анда кёчмеклени юсюнден кёп хапар айтыла эди. Биз да айта эдик бир затла билимибизни. Мен соруу да этдим алагъа биринчи, ма бу китапдан да, бир башха китапчыкъда да чыкъгъанды ол соруум. Айырып сизге къыйын иш беремелле, бирча ишлейсиз. Аллайла бар элле, сёз ючюн, бизге ёгюз арба берселе, ол бирлерине ат арба берелле, дейди. Бюрзеу ташыргъа ат арбагъа эки кере келейинг, ёгюз бла, ма аллай, аллай сёзле. Иги ишлегенле кёп болгъанла, не медалынг, не орденинг барды? Биреулен да салмагъанды ол болмагъан затны. Ма ол манга сорууда, мен социология бла кюрешеме, бек джаратдым тюз болгъанын, миллет тюз айтханын. Алай алгъанма, былай алгъанма демейин, ол болмагъан затланы тиймеген киши да. Алай джыя-джыя турдум да, «Къарачай-Малкъар» газет барды, уллу. Анга ийдим да, бир бетин алай туруп, алай толтуруп чыгъардыла. Тарих илмуланы доктору, кёп джылланы бирге тарих факультетде ишлеп тургъан, талай китапны да автору, бу китапха да рецензия джазгъан Къойчуланы Аскербий миллетибизни тарихин ачыкълауда да кесини уллу юлюшюн къошхан адам Солтанны ишине уллу магъана берип сёлешди. Асхакъланы Солтан бла биз бу университетде ишлегенли 9 джыл болады. Бир-бирибизни бек ариу таныйбыз, бек ариу билебиз. Солтан илми тинтиу ишлери бла кёпден бери кюрешеди. Къуру Къарачайгъа джетген къыйынлыкъны юсюнден джыйып къоймагъан материалны, саулай Шимал Кавказны миллетлерини, кёчюрюлген миллетлерини юсюнден джыйылгъан материалды. Ичинде бек эсли, бек онглу адамланы, Азияда, Казахстанда сынагъан къыйынлыкъларыны юсюнден бек толу хапар джазылгъанды. Муну магъанасы джаш адамлагъа, энди ёсдюрюп келген джаш тёлюге бек уллу терен магъанасы барды. Студентлени да къошханды, башха республикада къыйынлыкъ чекген адамланы, миллетлени адамларын да къошханды, терен магъанасы болгъан аллай китапды. Тарихчи, социал ишле бла философия кафедраны тамада устазы Адиляны Лаура Алини къызы Солтанны китабыны магъанасы джаш тёлюге уллу болгъанын айтды. Солтан Исламович мени устазымды. Къачан эсе да тарих факультетге мени экзаменлени ол алгъан эди менден. Андан бери да 20 джылдан артыкъны бирге бир коллективде ишлейбиз. Этимли адамды, болумлу адамды, ишни юсюнде барыбызгъа да юлгюдю. Тарихни джаны бла да тохтаусуз ишлегенлей турады. Джыл сайын бирер китап чыгъарлыкъды, чыгъарады десем, ётюрюк айтмам. Бу китапны, мен билип, Солтан Исламович 30 джылгъа джууукъну джазгъанды. Къачан эсе да мен бу китапны къол джазма сыпатында кёргенем биринчи кере. Джашырмай айтайым, ауурду окъугъаннга, джыламукъла келелле бир-бир джерлеринде окъугъан заманынгда, къыйын китапды. Но магъаналыды, миллетибизге магъанасы уллуду. Сау болсун, бу китапны бюгюн кюннге ма бу сыпатха джетдирип чыгъаргъанына. Бизни халкъыбызны юсюне алдаукъ, джалгъан салыннган къара тамгъа кетерми? Заманла аны юсю бла атлап, эсибизден сюртюлюп баргъанлыкъгъа, джюрекледен кетерик тюлдю. Ол бизни халкъыбызны тарихини китабында, джашауну джолунда бушуу келтирген кюнле боллукъдула. Аллах барыбызны да аллай затладан сакъласын. Топчаланы Ахмат, Харченко Руслан, «Джангылыкъла». Энди уа хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Республикабызны джеринде бюгюн тамбла да кюнле булутлу болуб, къысха джауунла джауарыкъдыла. Кюндюз орта тергеу бла 15-17 градусха дери джылыу келтирилликди. Кечеле да сууукъ тюлдюле, 6-8 градус боллукъдула. Тау районлада кюнню булут басханлыкъгъа, къургъакъды, кюндюз 18-20 градусха дери хауа джылынныкъды. Кечеле да 6-7 градус боллукъдула. Черкесск шахарда кюндюз 18-20 градусха дери хауа джылынныкъды. Кече сууукъду, 7-8 градусха дери тёбен тюшерикди. Таулада джауунла кёб болгъаны себебли, МЧС-ни къуллукъчулары ары солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда джангы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 000 рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Бюгюнлюкде республиканы ичинде бютеу да 1000-ден аслам фермер эмда энчи мюлкле бардыла. Ала республиканы эл мюлкюн айнытыуда, экономикасын кёлтюрюуде да кеслерини уллу юлюшлерин къошадыла. Къобан районда Чолпан атлы мюлкню аты да игилени арасындады. Анда Джёнкезланы Медина болуп, фермерле бла тюбеп, хапар алып къайтханды. Къобан районда Чолпан атлы фермер мюлкде Токъланы Элдар башчылыкъ этеди. Ол гитчеликден огъунакъ юйдегиде, малчылыкъгъа, жерчиликге эс бёлюп ёсгенди. Кесини къарнашлары бла бирге 15 джылны мындан алгъа бу ишни башлагъан элле да, бу кюнлеге иги джетишимлеге джетгендиле. Токъланы Элдар бла къарнашлары атланы бек джаратханлары себепли, бу сагъатда 150 къарачай тукъумлу атны ёсдюредиле. Аны тышында да башха маллагъа да къарайдыла. Къарачайда бурун заманладан бери да ата-бабаларыбыздан келген малчылыкъ джашланы къанларында болгъаны белгилиди. Къойладан, ийнекледен да хайыр алыргъа кюрешедиле. Гитчелигимден бери чабакъ тутургъа бек сюе эдим, удочка бла. Энди аны бла ол себепден чабакъны джаратып, аны развивать этип, тебрегеннге ёсдюрюп, ну, уже бир 8 джыл кюрешеме аны бла. Чабакъланы тюрлюлери: толстолобик, белый, сазан, карп, амур, судак, карась. Аллай чабакъла бла кюрешебиз, ёсдюребиз. Гитче балаларын аланы Ставропольский крайны станица Барсуковская деп, андан, элинден, андан алып келип ёсдюребиз. Сатханыбыз, в основном, оптом да сатабыз, кесибиз да сатабыз, ууакъ. Оптом сатхан адамла ала, тюкенле, зат болгъанла келип алала. 30, пол тонна, тоннагъа джууукъ чабакъны алып кетедиле да, кеслерича сатып, неме этип кюрешедиле. Джашла бирлешип, джылдан джылгъа мюлкню кенгертип, анга къошхандан къоша барадыла. Мюлклерине чабакъ кёл этип къошхандыла. Анда уллу карп, толстолобик, аны кибик талай тюрлю чабакъны ёсдюрюп сатадыла. Элдар айтханнга кёре, чабакълагъа къарагъан алай къыйын болмаса да, джууаплыды. Ашларын заманында тапдырып, сууларын джангыртып турургъа керекли болады аны да. Джанкёзланы Медина, Савенко Оля, «Джангылыкъла», Къобан район. Апрелни 26-сында Чернобыльда атом электростанция атылып, шахаргъа, тёгерекде эллеге джашагъан адамлагъа да уллу халеклик келтиргенди. Аны эсге тюшюре республиканы чернобыльчыларыны союзуну членлери, республиканы правительствосуну, Черкесск шахарны администрациясы да къошулуп, эсгертмеге гокка хансланы салдыла. Бютеу да 8 миллиондан аслам адамгъа радиацияны уллу ууу джетгенди. Андан бери 35 джыл озса да, ол ачы къыйынлыкъланы адамла эслеринде тутуп турадыла. Бюгюнлюкде да Чернобыль шахарда неда аны тёгерегинде элледе да адам джашарча мадар джокъду. Ол кёзюуде атом электростанцияны радиациясыны тохтатыу ишлеге бютеу къралыбыз бла бирге бизни республика да къошулуп, барысы да бирге 1200 адам къошулгъанды. Бюгюнлюкде аланы юч этип бири да къалмагъанды, ол ауруудан ауруп, джашаудан кетгендиле. Анда атом отну джукълатыуда кеслерин аямай кюрешген джигит джашланы атларын айта республиканы башчысы Темрезланы Рашид, джашаудан кетгенлерине уллу бюсюреу эте. Муслиман динге таяннган адамлагъа эм сыйлы затларыны бири оразады. Сыйлы ораза айда бизни Турцияда джашагъан джердешлерибиз алгъышлайдыла. Бу ауруудан да къутулуп, бир-бирибизге да барып, той-оюн да этип джашаргъа уллу Аллах буюрсун, тутуп тургъан оразагъыз да къабыл болсун, дейдиле. Салам алейкум, багъалы къарачай-малкъар халкъым. Мен Тюркияда, Эскишахарда къарачай-малкъар халкъыбызны къурашханы дернекни, организационну тамадасы Къоркъмазланы Мустама. Бир рахмет, берекет айыбызгъа, Рамазан айына даха келдик. Аллах хайырлы угъурлу этсин. Аллах хайырлагъа весиле этсин. Тутхан оразаларыбызны тынчлыкъ бла тутаргъа насып этсин. Аллах тутхан оразаларыбызны къабыл этсин. Оразабызны къууанч бла чыгъаргъа насып этсин. Онгсузларыбызны къолундан, онглуларыбыз онгсузларыбызны къолундан тутайыкъ. Саулукъ, эсенлик ичерисинде джашайыкъ. Бютеу дуния башында джашагъан къарачай-малкъар халкъыма саулукъ, эсенлик тилейме. Эскишахардан, дернекден барыгъызгъа да исси салам иеме. Сау-эсен, къууанч кюнледе, иги кюнледе кёрюшейик. Аллахха аманат болугъуз. Мени да Джазылы элден, Байлымкъулладан Абдулкъадир деб айтылама. Аллах келирге да сау-эсен джетдирсин. Тутарыкъ оразабызны, этерик ибадетлерибизни къабыл этсин. Сау-эсен тюбешейик дагъыда. Оразабыз мубарек болсун, барыбызгъа хайырлагъа весиле болсун. Ала Сарыэлден Хубийладан Мухтерем. Бютеу дуниядагъы къарачайлыланы оразасы къабыл болсун. Аллах хайырлы этсин. Келеджекге да сау-эсен хепибиз джетишейик. Салам алейкум, багъалы джамагъат. Мен Якапынар элден Къадир Биджулу, Биджиледенме. Келген ораза огъурла келсин. Аллах саулукъла тутаргъа, ибадетлерибизни да этиб, гюнахларыбызны да аф этдириб, байрамгъа да джетдирсин. Келир оразалагъа да саулукъ, эсенлик джетдирсин, иншаллах. Салам алейкум. Мен да Якапынар элден, Батчаладан Фарук. Аллах къарачай-малкъар миллетибизге бу келе тургъан оразада хайырлы, огъурлу тутаргъа оразасын насыб этсин. Мындан ары да энтда кёб оразалада, ораза байрамлада къууанч бла, сау, эсен, ауруусуз, чырмаусуз къууаныб байрам этерге насыб этсин уллу Аллах. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Къобан районну аралыгъы Кавказский посёлокну межгитинде ораза тутхан адамлагъа аууз ачдырды. Оразаны кёзюуюнде дин ахлулу адамлагъа аууз ачдыргъан адет эртделеден келеди. Аны къартла айтханлай турадыла. Ораза тутхан адамланы кёллерин кёлтюрген бла биргелей, аууз ачдыргъан адамгъа да уллу сууаблыкъ тюшеди. Бир джаны бла кесине сууаблыкъ алгъаны бла ораза тутхан адамгъа да болушлукъ болады. Ёлген ахлуларына да дуа этселе, садакъа берселе, ол да себебликди. Бюгюн кюнде ма бу этилиннген затла барысы да Аллаху Тагъаланы сууаблыгъын табайыкъ деб, аны бла этедиле. Иншаллах, аны табхан да этерикдиле. Джылдан джылгъа бу кёбден кёб болуб барады. Аны кёрюб турабыз барыбыз да. Сора бу этилген затны келиб, биз да алагъа къошулуб, биргелерине къууанмасакъ, боллукъ тюйюлдю. Не ючюн десенг, мен келсем былайгъа, алайда мен кесим да сууаблыкъ алама. Ол келгеним бла, биргелерине болгъаным бла, дуа, тилек. Дуаны этген сагъатда адам кеси джангыз этгенден эсе, джамагъат бла этсе, ол дуа къабыл болады. Ма аны ючюн деб барыбыз да бирге джыйылыб, ма быллай аууз ачханлагъа джыйылыб, мындан ары да этиб турлукъбуз. Аллах кюч-къарыу берсин ма бу этгенлеге. Муну этгени бюгюн кюнде главабыз эте турады, Рашид Борисбеевич. Муну керти атасы, анасы сабийликден юретиб, бу дин ахлуну ол къанына салыб, сора ол да аны бла этеди. Тюнене звонить этеди да, къачанды гъайыт кюн деб. 12-сими да, 13-сюмю? 13-сю, Аллах айтса, майын дейме да. Ол кюнлени да выходнойле этерикле. Ма былайда джашла да келиб, Октябрьский элде былай ол гъайыт кюнде бир той, оюн этейик дейле. Ол керти керек зат. Аны кёргюзюрге керек. Башха кюнледе этилсе да, аны зараны джокъду. Алай а бу, ма бу гъайыт кюнледе этилген, муну файдасы бир да уллуду. Не ючюн десенг, миллет да кёреди, муну къууанчы не ючюндю? Гъайыт кюн болгъаны ючюндю. Ма аны файдасы бир да эгиз. Аллах болушсун этгенлеге. Аллах кюч-къарыу берсин главабызгъа да. Мындан ары да ма быллай ифтарланы этиб турурча Аллах насыб берсин. Къобан районну башчысы Чомаланы Магомет бу ишге керти кёлю бла бериледи. Ораза тутхан адамлагъа сый-махтау айтады, кеси уа ингирде межгитге чакъырыб, аууз ачдырады. Къарыуубузгъа кёре Аллах кюч берсин барыбызгъа да, тамадабызгъа да. Эллени не къадар кёбюрек джыяргъа. Ма былайда бу тёгерек эл джыйылды. Андан сора Николаевканы тёгерегине джыйыллыкъла, Холодныйны тёгерегине джыйыллыкъла. Дагъыда бирге районныйыбызны да чапа эл да этерикбиз. Ол барысы миллетни бирикдирген этеди. Ол къыйын джыл ётдю да, ётгенликге алкъын бу ковид бошалыб кетмегенди. А ма быллай кечеле ифтар этилиб, бир-бирлери бла тюбеб, джылы салам бериб, праздничный настроение болады адамлада. Хар кимни да Аллаху Тагъала тутхан оразасын къабыл этсин, юйюнде, юйдегисинде тынчлыкъ, рахатлыкъ келтирсин. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора къарачай тилде бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.